de YouTube. Como verán en el título del video, les voy a enseñar cómo hacer slime, que es súper fácil y sin bórax. ¿Por qué? Porque yo no tengo bórax, no sé de dónde conseguirlo. Y sé que muchos de ustedes no saben dónde conseguirlo. Y pues es por eso. Vamos a ver los materiales que se necesitan. Antes de empezar con los materiales, quería decir que yo ya empecé la escuela. Y pues no voy a grabar muchos videos porque tengo que estudiar y tengo que hacer muchas cosas de la escuela. Entonces pues es así. Ahora sí vamos a ver los materiales que se necesitan. Se necesita un recipiente o un vaso para hacer tu mezcla. Plasticola transparente escolar o blanca, pero te recomiendo más la transparente porque te dura todo. Te dura todo. ¿Sí? Te recomiendo la transparente. Jabón en polvo con agua encima y lo tienes que revolver con agua encima y le tiene que quedar así. ¿Sí? Así tiene que quedar. Vamos a ver cómo se hace. En tu recipiente, con tu plasticola le vas a echar tu plasticola blanca. Lo que tú quieras, yo le quiero echar ahí nomás, porque me va a gastar mucha la plasticola. Y si tú quieres le puedes poner colorante, como tú quieras. Yo lo quise dejar ahí nomás. Entonces pues ahí vas. Voy a hacer mi slime ahí nomás, porque la plasticola es de la escuela. Entonces, en el jabón que hiciste, ya que está todo revolvido, le vas a echar poco a poco, ¿sí? Y revuelve, mezcla y mezcla. Veis que ya te va a ir quedando tu slime. Pero, y ve echándole, pero no encima de eso, ve echándole al costado y ve haciéndolo así, ¿sí? Así, tururún. Perdón si salpica la cámara, es que salpica todo. Ay. Agárralo y si no se, así se tiene que quedar. Si se te pegan las manos, pues ponle un poquito más de jabón en polvo. Como a mí no se me pegó, pues no. Escurrir así. Y a mí se me pegó un poquito, retiro lo dicho. Entonces, pues le pones más jabón. Pero yo lo quiero dejar así porque si le pongo mucho jabón, se me queda muy duro. Entonces, pues te recomiendo ponerle poquitito jabón. No tanto, pero sí que le pongas jabón, no tanto, sí. Porque te va a quedar duro. Y vea estirándolo y haciéndolo con tus manos. Ya que lo hiciste y ya te queda tu slime, que está súper fácil de hacer, te queda así. Guárdalo en un recipiente que tenga tapa. Yo en mi caso tengo este, ya aquí tengo el otro slime. Entonces lo voy a juntar y lo voy a hacer así. El agua que tenga, escúrrela. Uy, no te metas de vuelta ahí. Escúrrela. Y así te queda tu slime, ¿viste? Con las poquitas cosas que se pueden hacer. Y seguramente las tienes en tu casa. Y está súper fácil de hacer. Espero que te haya gustado el video. Si te gustó, regálame un pulgar arriba, suscribirse y comentar. Y espero que les guste. Nos vemos en el próximo video. Bye.